Raza lechera pardo suizo, para producir leche, en cantidad y calidad. La raza bovina pardo suizo se especializa en producir leche y la raza bovina Brown Bie en producir carne y los F1 en la producción, doble propósito. Los ejemplares de la raza pardo suizo es para la mayoría de productores ganaderos, la raza europea con mejor adaptabilidad a los climas tropicales. Esta raza es distinguida por la capacidad reproductiva, longevidad y es la raza que ha dado origen a la Brown Bie, que es la raza doble propósito por excelencia. La raza bovina pardo suizo es la línea especializada en lechería en los trópicos, zonas en las que produce, tanto en raza pura como en cruzamiento con ganado Bos indicus, como el Brahman, lo que da origen a F1 sobresalientes debido al vigor híbrido. Las vacas de la raza pardo suizo son capaces de producir 24 litros de leche por día y superar los 7.000 kilogramos de leche en lactancias de 305 días. La calidad de la leche de las vacas lecheras pardo suizo es muy valorada debido a su alto contenido de sólidos totales, lo que la convierte en una leche muy deseada por la industria láctea para la utilización en la fabricación de quesos y derivados. La leche de la vaca pardo suizo está constituida por 4.1% en grasa y 3.6% de proteína, lo que representa un total del 13.3% en sólidos totales, y lo mejor de todo, con alto contenido de capa caseína. Los ejemplares de la raza pardo suizo son bovinos muy valiosos por su alta reproducción y adaptabilidad. En Colombia, un país ganadero por excelencia, hay registro de vacas pardo suizo con 9 y 10 partos que mantienen buenas las ubres y se han alcanzado picos de producción diaria de 30 litros, sobre todo cuando los F1 se ha cruzado con la Holstein rojo. Las vacas lecheras pardo suizo se alimentan principalmente de forrajes las brachiarias, el pasto de corte, el silo de maíz, los concentrados, con porcentaje de 18% en proteína y 3% en grasa, las sales mineralizadas y agua de calidad se incluyen en la dieta de las vacas. Los ejemplares de la raza pardo suizo se pueden adaptar fácilmente de los 300 metros hasta los 2.800 sobre el nivel del mar.